Сәлем, сәлем әлем, арудың әлеміне қош келдіңіздер. Қаласындар мен ғырындыларым, бүгінгі көңілкелерінді комментарияға жасып кетуді ұмытпаңыздар. Ал бүгінгі менің көңілкем өте-өте керемет, себебі бүгін жұма, яғни ең соңғы сабағымыз болады. Ертең біз оның арық күні демалатын боламыз, үйде жататын боламыз. Ал олай болса, біз бастаймыз. Достар, сіздер мен жоқта менке осындай коллекция ашыпсыздар, тырнақтайыр деген. Мен бұл коллекцияны ашалмадым, себебі менің Айша деген әпкем маған бір лет пакетик түсірінші деп айтты. Сосын мен ол да менің әпкем болып, маған көмектесіп жүрген үшін мен де оған жарайды дедім. Көңілмен түсіргім келмеді, сондықтан да я дедім. Ал олай болса таңдайық, неке AirPods-тың ең соңғысы қалған, сондықтан да біз таңдай алмаймыз. Осындай золотой, себебі біз қараларын бітіріп тастадық қалдында. Неке. Back to school. Неке ішеу. Ой, достар, неке осын таңдайық. Тіркел in like. Онда сіздер маған тіркеліп лайк басыларыңыз керек сіздер. Обязательно. Мінекі осындай тақта. Арудың әлемі, яғни стеллаж, бәрі бірдей. Сондықтан да біз таңдай алмаймыз, себебі бәрі бірдей. Мінекі ең соңғысын таңдайық. Келесі тырнақтар деген. Давайте мінекі осындайын таңдайық. Наклейкасымен. Және де достар, біздің жаңа коллекциямыз. Мінекі осындай очки деген коллекциямыз бар бізде. Бұл пакетиктің ішінде очкилердің түрлері болады. Яғни, солнцезащитный крем, ұлбай солнцезащитный очки болсын, очки болады ішінде. Қайсын таңдасақ екен, мінекі ең соңғысын осындайын таңдайық. Және де тағы да бір коллекциямыз бар, осындай шоппер деген. Мінекі бұл пакетиктің ішінде шопперлер болады, яғни шопперлердің түрі. Мінекі осындай радужный түсін алайық. Себебі бүгінгі күніміз өте-өте керемет. Мінекі. Сонда достар, біз бүгін неге осынша пакетик жабыстыратын боламыздар. Вау, достар, бүгін көп пакетик жабыстырамыз. Ал олай болса, біз бастаймыз. Менің каталогым ашайық. Мен достар, бұрында бізде сондай қызықты пакетиктер болды. Қараңыздар. Машиналар, бұттар, таңғы аз. Бізде өте көп осындай пакетиктер болған. Біз AirPods-тан бастаймыз. AirPods қайда екен? Қайда тығылып қалды біздің AirPods? Оны неке ең соңғы тұрып алған. Золотой. Опа. И бізге Best Арудың әлемі деген чехол шықты, біз оны мінекі осы жерге жабыстырамыз. Яғни бұның переводы күшті арудың әлемі. Ең күшті арудың әлемі. Дұрыс. Мінекі біздің біз әміз дайын. Және де қалған чехолдарымыз тоже дайын. Және де достар, мен жоқта сіздер осындай екі бірдей осындай чехолдар ашқансыздар. Мен достар, мен сіз күшті болған екен ғой сіздерге. Мінекі осындай Микки Маус и Микки. Нәскелер бізде бітіп қалды. Стеллаж. Стеллаж тауып алайық. Міне біздің стеллаж. Бізде осындай золотой кнопканы қашан алады екенбіз. Егер бізде алуымыз үшін, мұнда неке осы менің видеомды көріп жатқан
Адам, менің арнама что-то подписаться ету керек. Обязательно. Так, спасқа жоқ. И бізге осындай фотоаппарат шықты. Жәнде осындай картинкалар. Былай ма? Я былай. Біз бұны мінекі осы жерге жабыстырамыз. Былай. Бірінші картинкалардан бастайық. Картинкаларымыз дайын. Енді фотоаппарат. Аппаратымызды жабыстырайық. Опа. Негізінде, достар, менде бір копилка бар. Мен осындай фотоаппарат алғым келіп жүр. Сол фотоаппаратқа жинайтын сияқтымын. Ал сіздерде копилка бар ма? Комментарияға жазып кетуді ұмытпаңыздар. Келесі сыйлықтар бітіп қалды. Маникюрчик. Так, маникюрчик. Мне шоппердің астына тығылып қалған. Так, бірінші бас бармақ. И сосын қалғандарын. И бізге... Вау, осындай зеленый точкалармен шықты. Ал алдында сізге осында жүректермен шыққан. Ай, қалай. Неге осы тұрнаққа жапсырамыз. Неге? Достар, келесіде неге осы саусақты ашатын болатын боламыз. Келесі Back to School. Так, с бакскулом зимбринше. Обязательно тркель и лайк. Так, с... Еще не тебе ксахтем вендиптер. И безге... Снег тептар шахта. Инглиш, казак, бук-бук. Бамбук. Таптар бізде менеке осы жерде тұрады. Хоп. Мысалы, пеналым менің кітаптарымның күнделіктің үстінде тұрады. Ал кітаптарым осы жерде тұрады. Келесі очки, яғни біздің жаңа коллекциямыз. Наяқтан аша береміз. Вау! Сразу что-то новое. Бізге осындай очки шықты. Давайте сіздерге тағайық. Так, сынаны. Опа. Мінеке. Мен біріншісіне. Неки. Шопперге бетіндай дамадық, себебі бізде көп болады. Ойды сағы қорқам. Бізге сразу қызықтысынан неке осындай сары мен ақ қосылған шоппер шықтым. Кімде осындай шоппер бар, лайк басып кетіңіздер. Неке. Сушитки жабстрамс. Біздің ең бірінші шоппермыз дайын. Неке, достар, басқа жоқ, енді бәрін басынан бастап көрсетіп шығайын. Достар, неке біздің жаңаға шыққан наклейкамыз, осындай Best Arbor-дың әлемі, және де осындай Микки Маус, және де Микки, осындай Зайчик, YouTube деген чехол, Монстр,
Маған больше всего біз арудың әлеманады. Енді шын ғой. Так, бұл пакетик бізде бітіп қалған, айтып шыған. Неке осындай жұмыртқалар мен нәске сары. Осындай сырлар мен фиолетовы нәске. Құстар мен осындай көп нәске. Келесі стилаж. Бізде осындай сумкалар шықты. Осындай косметикалар шықты. Фотоаппарат пен фотолар шықты. Әнде кітаптар шықты. Келесі сыйлықтар бұл пакетікте бітіп қалған. Неке осындай машинка шықты, және де осындай қуыршақ шықты. Маникюр бізге неке осындай жаңа ғана шыққан осындай тырнақ. Және де алдындағы осындай жүректер мен тырнақ. Келесі back to school. Осындай пенал, және де кітаптар. Және де тақта, кім тақтаға көп рет шыққан, кім тақтаға шыққысы келген комментарий қарасып кетіңіздер. Мен вообще тақтаны жақсы көрмеймін, бірақ тек қана тақпақ, бір өлең бір нәрсе айтып жатқан кезде шыққан. Бірақ математикада нет. Неке осындай көк пенал. Бұл пенал, достар, дәл менің пеналым сияқты. Мен бұны өзімнің пеналыма қарап салғанмын, және де осындай кітаптар. Келесі очки коллекциясы. Бізге осындай ортасы ақ, қалған жерлері қара деген очки шықты. Вот мен осындай очкиларды вообще көрмедім. Келесі шоппер. Бізге осындай сары мен ақ араласқан шоппер шықты. Достар, бізде бір шоппер бар, бірақ ол вообще бұған ұқсамайды. Менде осы жерлері қара, және де осы жерінде смайл деп жазылып тұрады. Менде обязательно, достар, менің арнама жазылып, лайк басып, комментарий жазып, колокольчик басып, осы видеоны достарыңызға жіберіп, потому что егер олар менің каналымды білмесе, онда енді білетін болады, және де менің видеоларымды көретін болады. Өте қызықты болады сіздердің достарыңызға мені білсе. Алай болса, қош сау болыңыздар!